Selamlar herkese, hoş geldiniz. Bugün yeni ve uzun bir seriye başlıyoruz. Combine Framework'e bakacağız sizinle birlikte. Combine Framework, Apple'ın 2019 yılında Swift 5 ile bize tanıtmış olduğu bir framework'tür. İlk açıklandığında büyük bir yankı yapmıştı açıkçası. Bu da çok normal çünkü biz Combine öncesi reaktif programlama için RxSwift kullanıyorduk. İşte RxSwift bir third party bir uygulama. Ama Combine Apple'ın kendi geliştirmiş olduğu bir framework ve böylece artık dışarıya herhangi bir ihtiyacımız olmadan, bağlılık olmadan Apple'ın kendi ekosisteminde kalarak bu reaktif programlama yapısını kullanabiliyoruz. Bu arada RxSwift demişken size 2 sene önce yazmış olduğum bir uygulamayı göstermek istiyorum. Benim profilime girdiğinizde hemen alt kısımda Crypto App olarak görebilirsiniz. İçerisine girdiğimizde burada işte Crypto App'in özellikleri yazıyor. Programatik UI, MVVM, RxSwift gibi özellikler yazıyor. Burada hangi podu yüklemeniz gerektiği yazıyor. Alt kısımda da işte API'lerin olduğu HTTP adresler var. Diğer alt kısımda da işte uygulama ile ilgili görseller var. Bu reponun size reaktif programlama açısından faydalı olacağını düşünüyorum. Yaklaşık ben 2 sene önce yazmıştım bu projeyi. Projenin içerisine girecek olursak bir tane jenerik network yapısı var. Onu göstermek istiyorum. Burada network servis içerisinde. Buradan bunu inceleyebilirsiniz. Screen kısımdan ekranlara bakabilirsiniz. Ekranların view modullarına bakabilirsiniz. Bunları detaylıca inceleyebilirsiniz. Bunlar size reaktif programlama, asenkron programlama açısından önemli bir fayda sağlayacaktır. Hem ilerleyen süreçte yeni gelecek videolar ile birlikte bunları size anlatırken daha pekiştirici olacaktır sizin için. Çünkü hemen hemen yapılar aynı. Sonuçta Combine'da RxSwift'ten sonra çıkmış. Yani RxSwift'ten sonra çıkmış ama bazı özellikler, yani genel olarak bütün özellikler aynı demesek de bazı özellikler hemen hemen birbiriyle çok yakın. Ama temel mantığı zaten ikisinin de aynı. Yani ikisinde de publisher'lar var, ikisinde de observer'lar var. Bu observer'lar publisher'ları dinliyor. İşte bu observer'lar aracıyla dinlediğimiz verileri, yani publisher'dan aldığımız verileri operatörlerle işleyerek daha düzenli bir hale getirebiliyoruz. Bu uygulama bu şekildeydi. Videonun başında da söylemiştim. Seri çok uzun bir seri olacak. Çünkü konu içeriği çok fazla. RxSwift kullanmış olacak, yani RxSwift ile daha önce programlama yapmış olanlar bilecektir. Yani bir sürü operatör var. Bunlar transforming, işte combining ve filtering operatörler olarak ayrılıyor. İçerisinde işte publisher'lar ve observer'lar var. Ya bunlara işte detaylı biraz değinmek istiyorum, publisher, observer ve operatör mantığına, ve böylece sizin kafanızda da işte uygulamayı yazmadan önce belirli bir yapı oluşmuş olur. Combine içerisinde bir yayıncıya, yani bir publisher'a ihtiyaç duyar. Bu publisher'lar sayesinde observer'lara biz verileri iletiriz arkadaşlar. Veriler işte observer'lar tarafından dinlenir. İşte bir değişiklik olduğunda, bir yayın, yani o publisher'dan bir bilgi geldiğinde bu observer alır bu bilgiyi. Eğer biz bu observer'a bu bilgiyi işlemek istiyorsak, e, yani observer aracıyla bu bilgiyi işlemek istiyorsak burada operatörleri kullanabiliyoruz. İşte 3 çeşit operatörler var. Biraz önce de söylemiştim. Bunlar işte transforming operatör, filtering operatör ve combining operatörler. Bunlar bizim observer'lar aracıyla dinlediğimiz verileri işlememize, yani kullanmamıza yarıyor. Yani bu operatörler ile bu verileri işliyoruz ve istediğimiz düzene getirdikten sonra kullanıcıya mı göstermek istiyoruz, artık o verileri, aldığımız verileri nerede kullanacaksak ona göre bir yapı oluşturuyoruz. Biliyorum çok konuştum ama bunlarla ne yapacağımızı bilmemiz gerekiyor. Çünkü şöyle söyleyeyim, uzun bir konu, çok büyük bir konu ve yani yavaş yavaş, sakin sakin ilerlemek gerekiyor. Bir anda içerisinde kaybolunabilir. Kaybolmanızı istemiyorum açıkçası. O yüzden daha sakin ve daha detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum size. Şimdi şeye gelecek olursak, Apple'in dokümantasyon sayfasına gelecek olursak, yukarıda gördüğünüz gibi işte framework hakkında bilgi veriyor. Şurada alt kısımda overview kısmı var. Yukarıda hangi iOS versiyonu veya macOS versiyonlarıyla kullanabileceğimiz gösteriyor. Sol tarafta gördüğünüz gibi Feature Just ve işte Empty Deferred gibi Convenience Publisher'lar var. Altında hemen Subscriber'lar var. Burada Subscriber'ları açıklıyor. İşte altında Subject'ler var. Subject'ler
Altında schedule var. Combine migration'lar var. Yani buradan detaylı bir şekilde Apple'ın kendi dokümantasyonundan aslında bu bilgilere ulaşabiliyorsunuz. İsterseniz siz de dokümantasyondan açıp bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Yani Apple aslında bunların hepsini bize sunuyor zaten. Ücretsiz bir şekilde sunuyor hem de. Yani bunları developer.apple.com sayfasından istediğimiz zaman ücretsiz bir şekilde ulaşıp istediğimiz zaman geliştirmeyi yapabiliyoruz. Bu da Apple'ın bize sunmuş olduğu artı bir ayrıcalık diyebilirim. Şimdi biz ufak bir değineceğim, biraz kod yazacağım. Notification Center ile birlikte kullanacağım e, Publisher yapısını. Sonra bir Observer yazacağım. Observer'ı Publisher'a bağlayacağım. O Observer ile Publisher'dan gelen bilgiyi dinleyeceğim. Bununla ilgili kısa bir örnek yapacağım. Genel bir değinmiş olacağım. Sonrasında videoyu bitireceğim. Sonraki videolarda daha detaylı bir şekilde işte Publisher, Observer konularına daha detaylı bir şekilde değineceğiz. Şimdi hemen bir Playground'a gelmek istiyorum. İlk önce Notification Center örneğiyle ilgili bir tane örnek oluşturmak istiyorum. Hemen bir First Notification oluşturmak istiyorum. First Notification bir Notification Name alacak. Şöyle hemen bir Notification.name olarak ekliyorum. Bunun ismi First Notification olsun. Bir tane de Publisher oluşturmak istiyorum. Hemen bir Publisher oluşturalım. Bu Publisher Notification Center aracılığıyla bize default olarak bir Publisher eklesin. Bunun içerisine First Notification'ı gönderiyoruz. Objesi nil oluyor. Bir tane de Center oluşturuyorum. Default. Şimdi Center oluşturduk. Center oluşturduktan sonra bir tane Observer ekliyorum. Bu Center'a bu Observer'ı ekliyorum. Add Observer olarak. For name yukarıda oluşturduğumuz First Notification. Object nil. Burada queue var. Yani kuyruk işlemlerini istersek current mevcut kuyrukta yapabiliriz. İstersek main kuyrukta yapabiliriz. Bu tamamen sizin oradaki o anki duruma göre tercih etmeniz gereken bir durum. Biz şu anda herhangi bir kuyrukta işlem yapmayacağımız için burayı nil olarak gönderiyorum. Bir tane de notify fırlatsın bu. Bunu print notify görmedi. Şunu mail'e yazmışım. Çok pardon. Şöyle alalım. Notify.name.raw value'su gelsin. Yani yukarıdaki first notification'ın name'inin raw value'su bize first notification'ı verecek. Şimdi bunu bir çalıştırayım. Bu şekilde bize bir herhangi bir print işlemi yapmayacak. Çünkü observer'ımıza bir post göndermemiz gerekiyor. Hemen center.post olarak notification'ı ekliyoruz. Bunu name olarak göndereceğiz. O yüzden post name ve object olarak ekliyoruz. Post name'imiz first notification. Object'imiz yine nil olsun. Sonrasında geliyoruz. Center içerisindeki observer'ı remove'luyoruz. Yani şöyle açıklayayım burayı. Şimdi biz bir tane notification name oluşturduk yukarıda. Bir tane de publisher oluşturduk bu notification center aracılığı ile. Buradaki first notification'ımızı bu publisher içerisine ekledik. Alt kısmında da bir tane center oluşturduk. Bu center aracılığıyla bu gelen notification'ı dinleyeceğiz ve observer'a bu notification name aracılığıyla dinlediğimiz veriyi observer'a publisher aracılığıyla aktaracağız. Şimdi bir tane de observer var burada. Burada center'a observer'ımızı ekledik. Sonrasında bu center'a bir post olarak first notification'ı gönderdik. Buradaki first notification name'i tabii ki göndereceğiniz notification'lara göre farklı olması gerekiyor. En alt kısımda da bir tane remove observer var. Burada da observer'ı dinleyip bitirdikten sonra remove'lamamız gerekiyor. Çünkü buradaki yapı bir publisher observer yapısı. Yani şöyle, publisher sürekli bir yayıncı olduğu için sürekli bir veri gönderimi yapıyor. Buradaki observer da sürekli dinliyor. Eğer siz o observer'ı kaldırmazsanız o observer boşa dinlemiş olacak orada sürekli ve orada aslında bir hata oluşmuş olacak. Yani bizim dinleyen sürekli akan bir şeyi işlem bittikten sonra kesmemiz gerekiyor. O yüzden bu şekilde ekledik. Hemen çalıştırdığımızda da aşağıda gördüğünüz gibi print olarak first notification kısmı geliyor. Şurada first notification'ı eklemiştik. Burada da first notification'ın name'inin raw value'sunu print olarak observer aracılığıyla yazdırmıştık.
Şimdi bir tane daha örnek yapalım. Bir tane de Just örneği yapalım sizinle birlikte. Bu Just ne diye soracak olursanız iCombine olsun. Bu Just bir publisher olarak düşünebilirsiniz burada. Zaten burada da yazıyor Convenience Publisher diye. Yani Just'ı bir yayıncı olarak kullanabiliyoruz aslında. Burada da bir yayıncı olarak kullanıyorum Just'ı. Hemen altına geliyorum. Just.sync olarak ekliyorum. Burada Sync bizim observer'ımız aslında. Just da bir yayıncımız. Combine içerisinde kullandığımız. Burada sync işlemi yapmış oluyorum. Bu sync işlemiyle birlikte Just'ı dinlemiş oluyorum aslında. Just'ı dinlerken sync iki completion'da çalışıyor. Birisi işte o gelen veriyi dinliyor. Birisi de o dinleme işlemi bittikten sonra çalışan completion. Onu da şöyle göstereyim. Şunu print $0 olarak yazalım. Şunu da silelim. Bir tane daha print ekliyorum. Bunu da $0 olarak yazdırıyorum. Bunu çalıştırdığımızda high combine gelecek print olarak, sonrasında finished yazısı gelecek. Yani tamamlandı yazısı gelecek. İşte gördüğünüz gibi bir high combine geliyor. İşte ilk completion'da şeyi yazdırıyoruz. Gelen veriyi yazdırıyoruz. Sonra completion'daki işlem bittikten sonra diğer completion'ımız çalışıyor ve bize finish işlemini yaptırıyor. Böylece observer'ın işlemi alıp tamamladığından haberimiz oluyor. Bu da küçük bir örnekti. Yani size fikir versin diye. Böyle şu anda küçük örnekler yapıyorum ama bu konu uzun bir konu. Yani bunların hepsine detaylı bir şekilde değineceğiz aslında. Publisher'lara, observer'lara, işte diğer bütün konulara daha detaylı bir şekilde anlatacağım size diğer videolarda. Şimdi bu video daha böyle konuyu anlamamız açısından bize yardımcı olacak bir video olarak düşünebilirsiniz. Bunu da sileyim. Şimdi basit bir örnek daha göstermek istiyorum size. Bunu bir class ile oluşturalım. Class'ın ismi object olsun. Bu objemizin içerisinde bir tane name olsun. Name'in değeri string olsun. Bunun içerisine didset ile bir print ekleyelim ve bize bu name'i yazdırsın. Şimdi aşağıya geliyoruz. Bu oluşturmuş olduğumuz sınıf için bir obje oluşturuyoruz. Sonra bu obje içerisindeki nesneyi yayınlamak için bir publisher'a ihtiyacım var. Onun için bir publisher ekliyorum. Bu publisher bir dizi olsun. Yani işte name'ler olsun içerisinde. Mesela Can olsun. Mike olsun. Sonra gelelim buna nokta publisher ekleyelim. Şimdi bu publisher dinleyecek bir observer ekleyeceğim ama değişken tutmayacağım çünkü herhangi bir yerde kullanmayacağım için gerek yok şu anlık. Publisher nokta assign, şöyle alttan yazalım, çok pardon. Şöyle assign to name virgül on object olsun. Şimdi burada işte bir tane obje oluşturduk obje sınıfımızdan. Bu objeyi publisher ile yayınladık ve buradaki assign observer ile bu objeyi dinledik ve buradaki gelen publisher'daki name'leri buradaki print'in bize vermesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi ilk Can geldi, sonra Mike geldi. Başka elemanlar da olsaydı dizide onlar da gelecekti. Gördüğünüz gibi Combine buradaki yapılardan oluşuyor. Yani Publisher, Observer ve operatörlerden oluşuyor. Yani o operatörleri kullanmadık şu an ama ilerleyen videolarda bu konulara zaten daha detaylı bir şekilde değineceğiz. Daha detaylı bir şekilde aktaracağım size. Dediğim gibi GitHub'dan o RxSwift'le olan CryptoApp projesine bakın. Yani bu size ilerleyen videolar için bir fikir verecektir. Beni de YouTube'dan ve GitHub'dan takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü sizler için bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Bunları da sizin takip etmeniz bu platformlardan daha kolay olur. Daha kolay ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.